agus a hainshibh Tá rud éigent defriúil isrúla gomsa nniuh Tá foclach a chiimiirte gomsa trí Gaeilge sa bhhailm de bhnú a dhéanamh ar dúis mar gná go bhfuil na héan rud a gabair. Ok, tá sé gabair a gceart. Go díal ar fad. So, neadar, ní rim ríos foclach le tamil so dúirt am héananig go gur tús Tásach leis an glotha ríist agus beidir go bheata é a dhéanamh na héan lá neadar chátéisih ach Am se chun tús a chur leis is líad so neadar be gur fochaléigent ránú déanamh chun Tásach chur lim chlotha so tu gná duinem teach a ránú mar ochil so há sa bhocail so bíon tús maith istócha ach neadar well ní héan tús maith dar ríir tuis na foiilecha an listeir a bháin fechta gom an son ach sin é mar bhíonn sé istócha so neadar háim se febhrúad níos tuis go bhfuil na héanana féoch an tearm agus mé gimmert fochlach mar do gná bhíim sé gimmert i méanar i méanar beceart am rá leis an ár chfuil istócha So, neadar, diatan an áchur néanás cháiríirh achas deochir lom fochail a chaim siú agus mé dear dolim an cainte libh so abrisí lama ha an bholtaí a gcuibse mar haim se i mong ceart is socha ach diatan an áhafén sna héanás is socha seachas sa lár an sáin ó se gur maithe got CDB tá eithna gomart ná fuil deanad é sin choristeach agus cosúil lamsa bhfuil léan cadtá rágat agus níor chairigh sé sin lam an eil chur bhfuil léan cosúil lamsa ní héan asal letá anam streamer i seaach mé seachas asal an digantá so neadar ní rimríos an chlotha seo le tamil dá díirih so neadar níle me dahí éir in enchur ach cad éile há go leor litricha imethe an leis ach neadar me léan seans go moch se an son neadar níle mecha dtíar rud éigenn a chuir seacham go moch chusa go gom cá bhfuil an héanród gabh an bhfuil bí nó ní féidir am an héit a chusáid há me swinine fós chomá a canar gam neadar an febhrú agus mé i gimmert leba anmha wait há an eil imethe hena féannig ní féidir am an eil a chusáid se se L-I agus bhochan san áit chéanna chumá so ní dólam gur cheartm é sin a chusáid me léan me léan níle me dahí an glocha sána chur fé mar dúirt cúpla nóid ó chin agus há me dtíar rudaí a bheitthe caiint líbse agus mé á imirt achas deochar lom sanna dhéanamh bhfuil léan há san bhfuil há seans ann go bhfuil an sanna sócha ach nílim ro chínte ag an ggéana post gur maithe go a canar hántó anna bheith inniuh Well há an tí agus an é in úsáid a gcuin hena féannig so beidir nar cheartm é sin na scrí neadar mar bheh sé nóid a chu leir dá gail hin an chlotha agus mé im an live streaming is tócha neadar ra neadar is deochart am teachta ré an nachil dá ríir bheith an bhainte seo ram nó ní chuon am ha is muoineh éis an méle an níos is tócha rab neadar an neadar há meabhar an gan dat so is lítá goin gohfuil sa bhocail ach bíon an méid agus neadar cá bhfuil sé a chuirid ach me léan níl clúd á laid a gom me léan há sé chóideach ar son há sé chóideach ar son dá díirih ba an so bí
bag Gaeilge gyfeirta na scrí sásta hon tí an úsáid a gcuin hena féannig firír so neidir beidir go ceart am é sinna a riaله sásta bag se déanthid sásta ó há an S imethe chomá há an S imethe chomá firír ní dóilm go bheith gur cheart am sásta scrí me léan doras well há an S imethe ach díatan é a chusáid fós beidir okay so há áir a gcuin ar líad chomá so tá is sanna gcuin inis buchas dia so idir is ócha go mena súil mar sin gomochan gomochan an sá ras cad is sprí lei sin fiú bhain ach há an S in úsáid há an S imethe firír so ní dólam go bhfuilim se chun an S a chusáid rag ragá rag neidir an isc bonk ceart fé mar derm se gcónaí íl carnach an bhíonna léir se mar a tú sin ná rimríos Foclach riamh clocha anna bhaithe sethe ach tógann sé nach chud ama dá mé dhéanamh ní hean sanolí mé fitír ach clocha anna bhaithe sethe chuirdíirih nó beidir nó ní bhechan an son ní bheh sé an son tuis go bhfuil is a gcuin na ghlaachtar le hassel okay is ciúis éigen tám se an dóidirm go bhfuil bí sa bhocail ach nílim rá cínte ná ggéanna ach ní le an litracha gurma goin an enchir há an S agus an T imethe firdír so nílim sé díire iad son a chusáid a ríist an digantá mar ní lech trí línte fáca gom so nílim me díire iad a chusáid éagla go gailhin an clocha so fógra ceann bhaithe sethe sin seans go bhfuil an ceart gut anna bhaithir fad gur maith go a sinna Alex mu léan há míid ar bhaine mici an is leis an bhocail son so cai go bhfuil an áir an sá is dócha nó beidir go bhfuil sé an son neidir cai go bhfuil sé náit éigen spéisci le há míid nach mór rán idir líad so gur maith go sinna Alex anna ard fé mar déirtar frása níl S sa bhocail CDB firdír Gaeilge a cha míid nach mór rán a chuirde go bhórda dia ar an FR something frappa neidir frappa neidir cad is brí lei sin an dói leat go bhfuil okay is líad fráma se neidir cad is brí le frappa a CDB anna bhaithir fad há sé feachtal goin inis anna bha gur maith go sinna LJ so se bin na gcuimhhuiimse bin é críoch an chluthe so gur maith goibh is fad as teacht agus se slán luimh mar sin